Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 19 Ogos 2021. Batang berita. Pengawa meri vaksin COVID-19 ngagai nembiak sekula baruh 18 taun mesti dirumban sebedau sekula dibuka baka selama. Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah tu deka nentuka sida likun sereta enda ngirauka bala apai indai maya anak sida bersekula. Kita mohon kerajaan mempercepatkan vaccination for student. Kalau saya dengar-dengar mungkin sekolah mahu dibuka bulan September. Kita terpaksa perhatikan bagaimana perlu kita berjaga-jaga ataupun ditangguhkan. Kerana keadaan ini sangat apa nama ni penting untuk kita apa nama ni lalui next couple of months. Iya madah munyi nya maya dirandau udah pengawa ngelai nyuaka baucher ngepan sekula Yayasan Sarawak 2021 Pelilih Subis di Miri kemari. Bekaul enggau pengawa sehari nya, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Kemena madah 70 iku nembiak ari lima buah sekula di Pelilih Subis nerima bantu nya. Sekula ke nerima bantu ke beungkus RM14,000 tu iya nya Sekula Primari SK Sungai Lamaus, SK Sungai Manong, SK Rumah Ragong, SK Rumah Goyang enggau SK Batu Telinggai. Berita diteruska di Miri enggau Komiti Penyegah Penusah Sitak JPBB Miri ngemeratka pekara bekaul sektor minyak enggau gis di Sarawak. Menteri ke megai JPBB Miri Datuk Lee Kim Shin madah ketegal nya palan meri vaksin industri PPVIN ungkup industri nya mesti digaga enggau lengkas. Ku iya, JPBB Miri diatu berasai lantang ati bepun ari pemujur numbuhka PPVIN minyak enggau gis di sitak nya lalu ngemujurka program imunisasyen COVID-19 menua PICK di Miri. Iya madah industri minyak enggau gis beguna bendar ngagai menua tu alai nyemak bepenanggul ketegal COVID-19 dia sektor ekonomi mega deka dikeruga. Iya bejaku munyi nya maya pengawa nemuai enggau Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Dato Ik Pahon Joik ngagai PPVIN minyak enggau gis Lutong Miri kena hari dua tu tadi. Dulu ari nya, ba aum PPVIN Industri Minyak enggau Gis Sitak Miri ke digulu Petronas Carigali Sendirian Berhad, raban CITF enggau JPBB Miri madahka diri chakah nentuka pengereja pengawa ba industri nya nerima dua dos tuchuk vaksin manggai ujung bulan Ogos tu. Berita nangkan ke tu, Perintah Sarawak ngiarka pekara politik dulu lalu semampai ransing nyaga sereta nyaup rakyat betapi enggau pandemik COVID-19. Madahka penanggul politik ba renggat perintah besai enda bangat ngeruga gaya di Sarawak. Menteri Muda Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Aum Sarawak UKAS Abdullah Saidol madah, politik Sarawak lebih likun sereta chakah numbuhka bantu ngagai rakyat iya. Keadaan ini tidak mempengaruhi kita sangat di Sarawak kerana di Sarawak, kerajaan Sarawak, kita tidak ada masalah berebut kerusi, meja dan atau pinggan mangkuk. Dan kepimpinan kita begitu fokus sekali dalam keadaan kita tertekan oleh pandemik ini untuk memberi sepenuh perhatian kepada kebajikan rakyat dan kita menyalurkan berbagai bantuan sehingga 7 pakej yang bernilai lebih daripada 5 bilion dan semua wakil rakyat telah diarah oleh Ketua Menteri untuk pastikan bantuan-bantuan ini disalurkan dan disampaikan dengan baik. Dan bantuan ini dapat disampaikan kerana negeri Sarawak mempunyai kedudukan kewangan yang baik, diurus dengan baik dan suasana politik kita tenang. Iya bejaku munyi nya maya dipinta media ngelansa pekara politik ke nyadi ba renggat perintah besai. Dulu ari nya, iya bejadi Think and Tinker TNT Mini Lab 2021 di Sibu kemari. Kaban Kunsil Negeri Adun Semop tu mega madah, pengari rakyat ba Perintah Sarawak diatu chakah nentuka projek rakyat ke bepenanggul ketegal atur mindah betagang PKP ditembuka. Jadi apa yang berlaku di peringkat persekutuan, biarlah mereka sendiri uruskan di sana. Walaupun itu bukan bermakna kita tidak mempedulikan sebab dalam sistem federalism ni, dalam kerajaan Malaysia, kita we are part of the entiti yang menubuh negara ini. Kita juga Mengambil berat apa yang berlaku di sana, tapi dalam masa kita rasa kecewa dan terkilan kerana sepatutnya kepimpinan di sana lebih memberi tumpuan kepada isu dan kebajikan masyarakat dalam keadaan ditekan oleh PKP daripada mereka menjebakkan diri mereka, menjerumuskan diri mereka dalam soal-soal politik, polemik politik yang hanya berkisar dalam soal kepentingan mereka sendiri. Abdullah belak ngarap ke perintah besar ke baru ila oleh cakah agi mulai ke pemanah tikas ekonomi serta pengelantang rakyat. Bekawal enggau Think and Tinker TNT Mini Lab, Abdullah ke mega Sekretari Lembaga Amanah Tegas Madaka, programnya sebagai ari pengawal tegas nempa innovation enggau digital bak renggat sekolah. Ini adalah sebahagian daripada aktiviti tegas di seluruh negeri Sarawak mengadakan program ini untuk menyampaikan beberapa gadget dan peralatan yang berkaitan dengan program yang dipanggil Think Tinker ini. Ini adalah satu daripada inisiatif tegas untuk menggalak apa ni, what they call it, inovasi di peringkat sekolah. Kalau kamu melihat semua peralatan ini ialah untuk menarik minat mereka ke arah pendidikan, bukan sahaja TVET, satu lagi ialah apa ni, sains dan matematik dan sebagainya, dan termasuklah minat mereka ke arah perkara-perkara yang berkaitan dengan teknologi digital. So kita mulakan di peringkat sekolah. Berkah tahun 2021, bisik 11 buah sekolah di Selampur Sarawak sudah dipilih alai ngatur tegas TNT Mini Lab. Sekolah tu ianya bakal di Ayan Ketu. Berbagainya Abdullah Megak Madah Baru Perintah Sarawak dekat nerus ke pengawal ngaga infrastruktur telekomunikasi di Selampur Sarawak. Kerajaan negeri akan meneruskan inisiatif untuk menyediakan infrastruktur telekomunikasi di seluruh negeri Sarawak dengan perbelanjaan yang besar sebab negeri kita besar dan keadaan negeri juga di kawasan-kawasan pedalaman terutamanya. Kita harus bekerjasama juga dengan SMA ataupun MCMC. Di Saribas, pengawal numbuh ke Think and Tinker Mini Lab di SMK Saribas dekatnya di Pelasar nempa nembiak berpengelandiak digital. Adun Saribas Muhammad Razi Sita Madah tu belak seririah engkau pengawal numbuh ke projek Palan Pemansang Pengawal Bertanam Bertupi IADA di Pelilih Saribas ti randa ke teknologi baru. TNT Mini Lab merupakan ruang seberguna untuk tujuan inovasi di sekolah bagi membolehkan pelajar meningkatkan bakat dan kemahiran mereka dalam bidang inovasi digital, terutama dalam kemahiran mereka cipta produk inovasi dan robotik. TNT Mini Lab ini juga merupakan pusat untuk berkongsi ilmu dan kepakaran antara pelajar, guru dan pakar industri secara berkesan. Seterusnya melahirkan pelajar yang celik dalam inovasi digital dan robotik. Ini selaras dengan hasrat kerajaan negeri Sarawak yang ingin menjadikan rakyat Sarawak celik digital dan teknologi bagi memastikan agenda ekonomi digital sebagai sumber pendapatan baru di negeri ini dapat direalisasikan. Ia berjakut menyinya maya berjadi ke Think and Tinker Mini Lab di Dewan Perpaduan Debak, pilih Mid Debak kena hari 1 tu tadi. SMK Saribas City hari sekolah dipilih ngemujur ke programnya. Muhammad Razi Maya Tuk Megak minta saup hari semua yang kaum bala apa indai, kelimpah agensi perintah engkau company luar besaup ngemujur ke tujuh programnya. Dulu harinya Muhammad Razi datai berjadi ke pengawal ngelaik nyuak ke bantu orang berikan di stesen bertandang bertupi Debak. Bantu serat tu diberi ngagai 9 ikut penerima alai tiap iti bantu berungkus RM2,000. Sidak penerima tu megah udah berregister bak gerumpung orang berikan di Saribas. Di Kampung Supa yang abas tambah projek kemana ke jalan Kampung Ulu Supa Saribas. Banyak megah yang mendiang ke peminta rakyat dia berkawal engkau pengawak ngagak parit baru kelimpang kemana ke jalan penama ngagi genturung menuanya. Berdatai ia ke disempulang engineer Sita JKR Betuang Ciresli Francis belak ngabas pendiau peranak genturung menuanya kepatut digagak ke projek engkelebat. Di Kampung Ilir Manggut, Muhammad Razi ngabas projek kemana ke Masjid Kampung Manggut. Bayanya ia minta JKR seruran matau projeknya ke dia tu lawan tembu hari langgur timpuh ke udah ditetap ke sebedau tu. Kelimpah ari nya, iya mega madahka perambu ngaga palan engkah kerita ba laman masjid nya nangkan ke tu ila. Ngalih ngagai berita Covid 19. Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah peterang media kemari madahka Sarawak ngerikod 1,403 kes positif baru Covid 19 ke ditemu nyadi di 23 pelilih menua. Enggau nya, penyampau semua kes di Sarawak diatu udah manggai ngagai 90,810 kes. Pelilih menua ti ngerikod kes baru baka diayan ke tu. Dua iti kes naban ke nyawa mega diripot ke nyadi di Sepital Sibu enggau Sepital Besai Sarawak. Kelimpah ari nya, pelilih Beluru udah bebalik nyadi zon mirah sepengudah ngerikod 41 kes berampit dalam kandang 14 hari ke udah. Ba penerang media ke sebaka, JPBN Sarawak netapka 11 iti kluster baru ditemu nyadi baka diayan ke tu. Siti kluster ditukuka punas iya nya kluster Semuja Serian. 16 kluster ke agi aktif sereta diripotka bisi nambah kes baru baka dibantai ke tu. JPBN Sarawak bela netapka pemutus atur mindah betagang diteritka PKPD baka tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Bulletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.